Фыдӕлтӕй нын цы хорз традицитӕ баззад, уыдонӕй абоны онг ӕнувыдӕй табу кӕнӕм зӕдтӕн ӕмӕ дзуӕрттӕн. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ, хъӕутӕм ӕмӕ дзы кӕмттӕм ӕввахс чи ис, уыдонмӕ уӕддӕр адӕймаджы ӕркаст ис. Бӕрзонд бынӕтты уӕвӕг кувӕндӕттӕ сӕ зынвадат аххосагӕн раздӕрау фидар бындуртыл нал лӕууынц. Фылдӕр рӕтты сӕ систӕ ныккалдысты ӕмӕ сӕмлӕгъз сты зӕххимӕ. Ахӕм кувӕндӕттӕй иу Билуртайы дзуар дӕр. Парламенты депутат Медойты Дзамболаты инициативӕйӕ лӕппуты къорд цыппӕрӕмы ссыдысты ацы кувӕндоны бынмӕ йӕ алфӕмблайӕн сыгъдӕг кӕныны нысанӕн. Хуыцаубоны ирон адӕм табу кӕндзысты ацы зӕдӕн ӕмӕ сын цӕмӕй фадат уа сӕ кувинӕгтӕ сыгъдӕг бынат ӕрӕвӕрынӕн. Жоры бынмӕ куы цӕуай мӕ ӕххуыс куы курай, цӕмӕй дӕхи, цӕмӕй дын баххуыс кӕна, уӕд нӕ кӕд уырнис Жоры бынмӕ цыдтӕ мӕ ӕххуыс курыс, мӕ ныкъомӕ баххуыс кӕна. Уӕд Жор уый дӕр уыны, мӕ йӕ бынмӕ куы ссӕуай, мӕ цӕмӕй йӕ бын барасугъд кӕна, уӕд уый дӕр уырны. Уыны, мӕ мӕ уырны, мӕ усы хабар куы цӕудзӕ, уӕд дын тынгдӕр баххуыс кӕнджынис. Алкӕмӕн дӕр нӕ йӕ хӕс у, мӕ кӕд алаз дӕр Жоры бынмӕ ххуыс курынмӕ сӕмы, уӕд нӕ хӕс у мӕ сӕмӕй Жоры бын. Ӕфснайгӕ дӕр бакӕнӕм, ма нӕ бон куыд у, афтӕ цы аразгӕ дӕр кӕнӕм. Гоморты жо дӕр тынг бӕрзонд бынаты, фӕлӕ усыр комод ӕмӕ сӕ сӕрӕн бон бирӕ, уымӕн дӕр йӕ къултӕ афтӕ калд уыдысты, мӕ сӕ абоны бон Гоморты жо дӕр арӕзт ӕрцыдис. Мӕ кӕмӕдӕр музыт афтӕ кӕсысты Билуртай жор, бӕрзонд бынаты имӕм стройматериал куыд сласдзыстӕм. Фӕлӕ Билуртай жор арӕзт куы рцыди, уӕд нӕдӕр техникӕ уыди, мӕ нӕдӕр ницы. Фӕлӕ адӕм ахӕм тыхджын уыдысты, мӕ сӕм ахӕм уырнындзинад уыди, сӕ уырнындзинад афтӕ тыхджын уыди, сӕ мӕ уӕрдӕттыл дуртӕ фӕластой мӕ ахӕм бӕрзонд бынаты жор сарӕзтой. Мӕ гӕсгӕ афтӕ раст нӕма жор кӕм ныккалди, уымӕн йӕ сюры капиталный беседка саразай, уый мӕм раст нӕ кӕсы. Уыцы фӕрӕзтӕ гӕнӕн ис, мӕ сӕ жорӕн йӕхиуыл бахарз кӕнай, сӕмӕджы жор сырӕза. Нӕ фыдӕлтӕ зуӕртты разӕй беседкӕтӕ нӕ рыстой. Мӕ нӕ фыдӕлтӕ афтӕ тыхджын уыдысты, мӕ удын хуыздӕр зыдтой мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ нымӕ сӕ зуӕрттӕ сарӕзтой, мӕ стӕй кӕд сӕ тыхы, кӕд дӕ тыхы исы, адджын беседка дӕр нужно саразын. Ноджы ма мӕ курӕг дӕн, цӕмӕй нӕ Ирыстоны стӕйттӕ зуӕрттӕ исы, уыдон дих ма кӕна. Нӕ бон куыд у абон иу ран, абон стӕй та иннӕ ранмӕ цӕ райдайӕм цъусгай-цъусгай аразын, нӕ бон куыддӕриддӕр у, афтӕ. Алы аз дӕр адӕм сӕ хӕдзӕртты фынгтӕ фӕсӕттӕ кӕнынц, сӕ сӕрӕнбон бирӕ ныхасдарджы нӕй, дӕхиуӕттимӕ, дӕ сыхӕгтимӕ, де ввахс адӕмимӕ кӕрдзын куы бахӕрай, дӕхи зӕдтӕн-зуӕрттӕн куы бафӕдзӕхсай. Фӕлӕ ма мӕм ахӕм курдиат дӕр и, цӕмӕй алы аз дӕр кӕмӕн йӕ бон куыд у, афтӕ фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕны алы районы дӕр, алы комы дӕр. Мӕ стӕйддӕр нӕм пырх зуӕрттӕ исы, уыдон саразӕм. Мӕ мӕнӕн мӕ хъуыды афтӕ у, мӕ жор афтӕ тынгдӕр баххуыс кӕнджынис, мӕ мо зуӕрттӕ дӕр сырӕдджысты. Депутаты информацийы бындурыл сын бантыст фӕхуыздӕр кӕнын кувӕндон алфӕмблой, фӕлӕ ууыл ӕрлӕууын нӕй сӕ зӕрды. Кӕд ног кувӕндон саразын нӕй нӕ тыхы, уӕддӕр йе сыгъдӕг кӕнын та ис, банысан кодта депутат. Куыдӕй зоны, уыдон адӕммӕ бахатыдыстӕм лӕшпӕрӕмӕ Билуртайы жорбашам. Ма сӕ сӕрӕбон бирӕ знон уыдыстӕм Билурты, сбӕрӕмӕ Билуртайы жор уыдыстӕм. Мӕнӕ бон барасыгъд кодта. Ма сӕ сӕрӕнбон бирӕ ирлӕрусы лӕппутӕ, кӕсы лӕппутӕ сӕ зӕрдӕ риссы Ирыстоны изӕрттыл. Мӕ чизӕгтӕ ӕрбангоми, мӕ кӕрӕдзимӕ фӕкастыстӕм. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын бузныг уыцы лӕппутӕн дӕр. Кӕсытӕ мӕм телефон дӕр фӕзырдтой мӕм, загътой, Мухтар фӕндон сӕм фӕлӕдзӕн. Хъыгагӕн, кӕмӕ машинӕйы фӕрӕз нӕ фӕци мӕ, уыдонӕн та сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Гӕрӕстӕнӕн мӕнӕ хъӕуы адӕмӕй бӕхтыл дӕр ссыдысты, уӕлдай бузныг уыцы адӕмӕн, уыцы комы адӕмӕн. Мӕ ӕз хъуыды кӕнын афтӕ мӕ фидӕнмӕ ноджы фылдӕрӕй цӕуджыстӕм. Мӕ мын кӕд гӕнӕн фӕуайы, уӕд ма носёз фӕнды мӕнӕ пълан кӕнӕм и бур равзарджыстӕм мӕ и ссӕдз лӕппуйӕ куы ссӕм, уӕд ма джы ноджы искусинаг мӕн сӕмӕй мидӕгӕй йӕ дуртӕттӕм ӕрхӕссӕм. Ноджыдӕр ма иу хатт фӕхатт кӕнын зӕд жор куы фенын байдайдтон йӕ бынмӕ ӕрмӕст кувынмӕ мӕ ӕххуыс курӕг нӕ сӕм, фӕлӕ ма нӕхи дӕр фӕнды цӕмӕй сын сӕ быны рацух кӕна. Уӕд фылдӕр фӕрӕзтӕ, фылдӕр тыхтӕ раттын байдама, фылдӕр адӕмы кӕрӕдзимӕ бой кӕндзыстӕм. Хорзинад сыззоры бынаразӕй уый сырӕдджын. Стыр бузныг ноджы лӕппутӕм ӕмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Зӕгъӕн ис хорз традици у, нӕ кувӕндӕтты сыгъдӕгдзинадыл аудыныл фылдӕр инициативон къордтӕ куы архаиккой, уӕд уый уынынц кӕстӕртӕ дӕр ӕмӕ йӕ сӕ рӕстӕджы адарддӕр кӕндзысты. Цӕрӕнуатон политикӕйы фӕдыл закъоны проект ныр дӕргъвӕтин рӕстӕг уынаффӕ цӕуы сӕудӕджерады арӕзтад транспорт, бастдзинады ӕмӕ ӕрдзон ресурсты фӕдыл парламентон комитеты кулдуӕртты. Дзырд цӕуы цалдӕр пункты алыварс, кӕцытӕ сӕнгӕс кӕнын домдӕуы нӕ абоны царды уавӕртӕм. Банысан кӕнын хъӕуы уыимӕ, цӕрӕнуӕттӕ инвестпрограммӕйы фӕлгӕты арӕзт кӕй цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ сты стандартон. Дон иу квадратон метр иу адӕймагӕн хаст у закъон, фӕлӕ цӕрӕнуӕтты стандарттӕ уый фадат нӕ дӕттынц, цӕмӕй закъоны нормӕ ӕххӕст цӕуа. Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу бинонтӕм уӕд ӕмбӕлы 100 квадратон метрӕй фылдӕр фатер. Ахӕм стыр фатерты бӕрц та у тынг цъус. Комитеты сӕрдары хӕдивӕг Сланты Иван куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ домдӕу дон иу квадратон метр ракӕнын 15 квадратон метрмӕ. Иу адӕймагӕн цы ӕмбӕлы, уый. Науӕд стандарттыл арӕзт фатертӕ уаргӕ хӕлд цӕуы цӕрӕнуатон политикӕйы фӕдыл закъон. Право на получение жилья из государственного жилищного фонда обладают граждане Республики Южная Осетия, проживающие в Республике Южная Осетия последние 5 лет до подачи заявления о принятии на учет в качестве нуждающихся в жилом помещении. А боевам 10 лет. Бынаты сохаффоктӕн дӕр ма бинонтӕй иуӕн фатер лӕвӕрд куы ӕрцӕуы, уӕд цалдӕр азы фӕстӕ фӕстӕмӕ рады слӕууы. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымад ӕрцыд закъонон бындурыл бафидар кӕнын ахӕм нормӕ, цӕмӕй 2010 азӕй фӕстӕмӕ иу хатт фатер чи райста, уымӕн уыцы фадат ма уа. Восьмой годӕй фӕстӕмӕ хӕдзар чи райста, уый вообще дӕр список чахуис. Ин вообще дӕр молосит. Список райста. На расширение. На расширение. На расширение. Овай кодтон ӕз фӕстӕмӕ слӕууа уыдонӕн. Тыхст адӕм ӕмӕ рады лӕуджыты бӕрц бирӕ у, ӕмӕ уыдон уавӕр дӕр хынцын хъӕуы, зӕгъгӕ. Закъоны проект нырма нӕу цӕттӕ райсынмӕ, йӕ фӕдыл нырма цӕуы куыст.